Ber an apwoyo tutwal an ma atye ka mito lok-ki nyinga kilwonga ni Okwero Paul abedo rwot kaka Kaladuba ma loyo Kaladuba ducu i kabedo mapatpat ma tye adilang ki pa tongo mukene bene ma tye i olung ki i Uganda ducu dong kombeddi watye ka mito ni wanywak lok mogo macego cego en aye lok me carolok mogo me tekwaro ma mito ni ngat acel acel owiny atye ka waco ni lok eni ma wan wacito iye ni obedo lok kit ma myero wan wakwo kwede ki ma myero wan wapwony ki litino pwony ki jo mukene ma tye i rok mapatpat dong an macalo arwot me kaka Kaladuba atye ka niango lwak ducu i rwom mapatpat ni i kare eni ma wan watye iye ni lok me kaka pire tek tutwal kadi wa bot gamente pien kinongo gamente kikome bene onongo ni lok mukene tye ma mito ni kaka myero gucobi en ma kaka cobo-ni ka inen dong muloyo kaka gin kaka woto kacel ki gamente ma ka ce lok mo ginongo ni odoko tek won kom me kaka kacel ki executive ma mere gin tye ki twero me coyo waraga me miyone ni latin eni-ni jami maraco ma gin obedo ka timone nongo obedo tye nyo dano moni ma obedo ka tiyo gin marac-ci nongo kicuko kwer ci dong wamiyo i cing gamente wek gamente aye olub dong ki cik pa gamente kikome omiyo i kare eni ma wan watye iye-ni wan wanongo ni kombeddi kare litino ma meya tye ka balle-o ci dong balle ma gin tye ka balle me acel litino dong pe winyo lok pa lunywalgi litino dong olokke odoko jo ma dong odoko jo ma lugero jo ma dong gin tye yak ayak gikwalo kwo jo mukene bene dong inongo ni tye ka neko dano ci dong nek ma gitye ka nekone-ni watye ka tute wan macalo kaka ni ka twere alokaloka myero obed i kwo pa litino wek litino gulokke gunen ni anyimgi obedo tye pien watye ka lweny pi anyim pa litino ci kombeddi cawa eni ma wan watye ka lok kwede-ni watye ka lok ni in latin acel acel myero inge ni cik pa kaka pire tek dok bene ka in itingo lok calo ineko dano Neko dano ma in ineko-ni pe itam ni kaka keken aye dong obideno can iye ento in kikomi me acel gamente tye ki twero me weko kare mukene kingolo kop me to i wii. Me aryo kiromo ngolo kop in dong ibedo i buc pi kwoni kulu ci i kom gin ma in itimo-ni ka inen kicuki iwiny lok i kare ma yam macon ka inen ladit ocuki Gicuko dano ka mito cito ka timo gin marac ka iwinyo ladit ocuki ni yak tyen lokke ni cung pien ka in pe icung nongo ladit oneno anyim wai ladit kadi obedo abeda ci nongo tye ka neno anyim ka mabor loyo in ma kadi iyit wa i wi got. Inongo ni in pe ineno gin ma ladit tye ka neno-ni pien ladit ma neno-ni neno kwo pa dano ma iwacci neno ka mabor-ri neno kwo pa dano latin-ni tye ka dongo nining angadi tye ka bedo nining makatone kare eni ma wan watye iye-ni wanongo ni koko koko tye madwong tutwal litino Ki jo madongo ducu kombeddi kor ma tye madwong-ngi gin ma dong tye ka kelo peko tutwal en aye lok me kongo ka inen dong kongo mato kongo dako ki laco dong tye ka mat matek litino aye dong deno can kit ma yam kiwaco ni ka ma lyec lweny iye lum aye deno can ma nyutti litino aye dong tye ka deno can matek ma kombeddi kare wan okaka watye ka neno ni myero kigwok twero pa litino myero kigwok litino ma bene waketo cik ni ka kinongo in dako nyo in laco me kaka in itye ka mato kongo matek in itye ka cato cam me ot woko ma nyuto enoni nyutowa ka maleng bene ni. Wan wacomo cik koko iye ni myero dong kong wati kwedi ki cik pa kaka. Ka onongo ni in alokaloka dong pe ci wakwanyi wacwali woko i buc wek alokaloka obed tye i kwo pa litino pien pwony eni ma wan watye ka pwonyone-ni tye litino matino nongo buk me adam ma megi nongo gin mo ma tye atir atir peke ento lok ma waloko ki dogwa ki tic ma wan watiyo ki tam ma wan wamiyo nongo en aye cone i wi litino weko litino bene bedo ka dongo maber nongo in ibedo ka pwonyo latin ki yo maber pe ki yo me gero weko kombeddi wan wawaco ka maleng ni wan macalo lwak myero wacik olokke me dwogo cen wacik oyubbe ni i kare eni ma wan watye iye ni walokke me neno ni alokaloka me kwowa obedo tye wek dongo lobo obed tye labongo alokaloka me kwowa watyeko nongo pek tic mapol ata cakke ki i paciwa o kwede wa i kin lwak mapol. Omiyo kombeddi wan watye ka tamo ni ka in iwinyo lok ma watye ka lokone-ni myero iti kwede macalo gin ma pire tek. Tye jo mukene ma i kare eni-ni ka ma dong rac ki botwa macalo litino ma watye ka nywalone-ni litino dong oloko cim odoko gin me bijinec botgi inongo ni latin nongo gin kubbe ki nyako mo bene mukene nongo nyako ca-ni kite bene pe ber nyo paco enoni ka ma en tye ka donyo iye-ni nongo obedo paco ma pe nongo ber ento o i adwogine latin loko nino acel keken nino acel enoni bene nongo dong mitigi dong tye kikwanyo latin anyaka-ni kikelo paco ka kikelo paco Adwogi ka kelo paco-ni dong kelo peko dong paco eno-ni makato ne en kare mukene en bino nongo ni gang eno-ni gang ma can tye iye gang ma dong kit lim mo ma tye atir pe pien nongo dong ongiyo ki lim weko i kare eni-ni dong nongo latin keli wan lunywal aye peko ki dong an alego wan bene ni ka twere Waye wun macalo obulu, pe wutemme ki teko ni ka ka mo ma in imito nongo dako iye, pe itemme me penyo kit pa jo-ni eno me paco-ni tye nining, kit pa nyako-ni tye nining. Pien i kare ma yam macon onongo ka ce an amito nyak pa ngat mo me acel kono abino apenyo lunywalla ni an ba Cwinya tye ka mito ni ka twero myero anong ngo, anong dako ci nyaka ngadi mono wat-ti kede pe wat ci kaka iwacci ni wat nongo tyen lok me wat bene pe yot pe nok wat tyene dwong ci kare mukene kigenge ni dano eni nongo paco ni nongo pe kiworo iye paco ni nongo paco ma jok tye iye weko in ki an wacako ngeyone. Ka in dano ma pe wii ringo cito mabor inongo ni kigenge akaka ento kun nongo mukene kom wat kikome ma nongo in ingeyo ni ma nongo kineno ni angadi gin angadi pud oa eni i ot acel eni ci in dong pe iromo nyomone ci myero iwiny lok dong kombeddi kiwacowa ka maleng ni ka inen balle mo obedo tye i kinwu. Pe dong kadi ka in idako nyo in laco pe iput tyen okono yam ludito owacowa ni myero wan pe waput tyen okono pien lokke ni kare mukene wun wunywalo litino tye ci lok mogo manoknok aye obalo kinwu pe dong iako dong ni an dong nyo ikwonge ni an dong pe abidwogo kany matwal. Puto tyen okono enoni aye obedo ngo? Obedo aako dong ki waco lebwa maraco ki keto lok woko dong i yo ma pe opore weko gar egoni diki mada piny cito loyi ki ka mo ni in dong icako lokke me dwogo cen ci leb ma yam in iwaco ni nongo pud tye i wi ngat enoni ma in iwaco en leb marac itiyo gin marac i nyime tye jami mogo ma in itiyo atiya kikomi tye jami mukene ma in iwaco awaca. Mukene coko jami ki i ot, ibalo jami woko, iwango woko, itimo nini, enoni inongo itye arom aroma ni itye ka puto tyen okono eno. Ci alego wan bene ni wabedo jo ma gin winyo lok, jo ma gin lubo gin ma kitye ka mitone, giwinyo ni giwinyo lok pa kaka, giwinyo lok pa gamente wek in ibed ki kuc. Baibul bene waco ba ka maleng ni wek in pe ilwor laloc nongo in ibedo ngo iwinyo lok. Iwinyo ka kicuki ci ka ingut iye ci inongo ni. In pe iromo lworo kadi wa gamente en. Ci ki lok eni ma wan watye iye-ni, wan myero wangeyo ni dongo lobowa en aye tye i komwa pe wanongo ni dongo lobo dok a ki woko. Kadi wa gin ma wan watiyo kare ducu, ti tic me dongo paconi ki litinoni. Wek litinoni pe gin olanye, ti gin ma gin mito ki yomcwiny ki kwo maber ki dwogo ki i komi wek litino gumari wek litino gubed ki woro nongo gin maber ma in iwaco ki i lebi kati maber nongo tic ma in itiyo maber i nyim dano nen maber litino bene neno ni oo kare gibedo ka man aye ci jo mukene ma gin neno kaka calo gin ma konye pe ento kaka pe konye pe ka odoko kom to inongo ni en kaka aye bene cung iye ci kaka myero wawac botwu ni gin ma myero wun wunge en aye kare ma wan watye iye ni myero itemme ki tek ka in itingo dako mo atinga Kaka mito ni in ma itye i kaka mo-ni pe ibed ki dako nono labongo cwalo lim i kore pien inge ni kaka ma bedo-ni ba kaka tye ki yo adi keken me acel kaka pe obinyommi dako enoni kaka pe obinyommi dako enoni kaka kuro ka ce dako dong in itimo gin mo marac Ka dako oto nyo gin mo otimme macalo jo pa dako gimito ni kinyom dako in aye ibinyomo dako kaka pe obinyomi dako ento kaka culo kwor keken gin ma myero in awobi in ngat mo ni inge ni kaka pe culo ngo pe nyomi dako ka ki in ineko dako In aye myero ot enoni gin aye bene gin aye kibirayo jami ki botgi me culo me ngo me nyomo dako-ni ento kaka dong culo ka kwo keken gin ma in myero inge eno pe ni ka agoyo dako kaka aculo kaka pe obiculo gin ma in itye ka tamo ki i cwinyi-ni kaka pe obinyomi dako kadi in icok mon apar nge ni kaka pe obinyomi. Gang ma in itye iye ni aye gin obinyomo nyom enoni meno aye ka ma myero in inge in latin in dano madit tye jo mukene ma wigi gilwar calo mega-ni nio wa tin peya ocwalo wa ciling acel mo i kor dakone man ka dako-ni oto ibitimo nini? Myero kong me acel ma peya kiketo.